Apor ta dolo, kangchir saide lo bon, si neli methang ingjung ta kangchirlo, si apor eno ede dia pasi, si lo. Lalo along ho angdeng Karbi Nimso Rong Aje nangkepado, dak henlo Karbi Nimso Rong Aje mate Karbi Festival. Halabangso aningkan neli class 3 porhi dak Thongnong Bey School adorsu si do, hadak pen vangsi, halaso field along adap pen ha aning samhup an kelangdun. Labangso ining do pame. Komat matong keklem ne chini, tebon tame muhet jong hala tokdir pen keporhi along keto ason thaksi. Apendel lagi thiu tali la thek bak si do ya apendel ta. Halaso ke tarpaulin pu hala pon pen. Selama so asar nung sikdip lo. Aki-ik pi ta do. Lapen komat ma lo le kevang chini tebon ta inut roi hi nangnak no ining do ke halabangso ni, bathili le ka pali thai ke ap kachepate kangpu pu. Lasi roi hi kali ne kalang ne chinine, ta longpen choi mane Karbi apindeng ka haso ta avedet lang apotsi, kut chingchoi pamelo thai ke ap ari ke pini so bali. Haladak non ke avedet lo bon. Ti-ir arong do, haso ti-ir arong alongsi hala keparune target keta. Aplo ekdom angmuk stingtin apdam lut. Laning do. Aphi kachepate atum ke akhai aso masi pala nang de. Lut ko dak ma ko lut ko tangde chom saide. Laning do lapen ke ko, panjar kekan. Tu laso ning do. Kaprek kaprek kachepate dolo, somsri kachesan do, lahai do, hala helo. Kethek dunlong chenglo. Hadak pensi, oh, Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival do, pu laso pen aphi aphi alam ke chepate dunlongle sitame amuka ningkan ke hadak si dolo, awa adim akaprek adim dolo pulo. Chepate dunlong cheng ke lalo Bokajan Karbi Youth Club pen, Bokajan Karbi Club pen, Diphu along pen Karbi Youth Festival. Laso dolo chepate dunlong chenglo. Lalo lasi halaso ahut pen ningduk dunlo, lapen thu mo pen pon 19 Karbi Festival. Laso bangso 1993 aningkan. Labangso ahut ke college porhi bom ahut apot, college social president dun. Ta nangdunlong mane, lalo neliphan ke lasi mo pen arjubomlo. Lokimo do pulo tangte laso Lokimo along ke, so kesapa dam. Laso Lokimo committee along, central committee Lokimo abang. Ha Guwahati si sapa damlo, hadak pen ningke. Halaso ahut ke dak, Karbi Anglong pen isi Assam pen jono Sanskriti, kopine pu asi asong do, halaso Loknath Goswami atum. Alangtum pen, cherap o, bosela dukan kevan, dak van nangji pulo. Lasi 407 a-bus, pulo halaso ahut halasi. A-bus pen kevanglo lapen Zonal Committee atum aphan an tame, Zonal Committee kechenglo pusi guitar isi isi pidun nangji pu laso guitar kevan. Adap nanglelo dak nangkesun pen ke dak ke ingthai danglo. Apendel ta ruhuplo akum lun. Dak lo mangke dukan saide laso alonglo, sa junlo ajaklo. Laso aphi pensi, thekdunlonglo. Kopi pi dong chepatelo ne kopi ne vang ne laso ke. Ako ne nang camera do apot ke photo nepdun. Kelang photo nepdun lahai ma. Photo non neli along dolang. Laso abang ning dolo. Lalo lasi kachoro pejoruni abang ke lahelo Tiri P Amei aphan Karbi Jutang Asong alanglitum moning Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Katalon aphan kachesik pon along. Kedamtang aningkan konat ma Karbi Riso Nimso Rong Aje kepado adim an halabangso keklem kedam kachepadukdun atum aphan labangso karcho pon kachekimo pon labangso asai kedeng pon thek apot. Lasi pini itum dak theklonglo 1979 aningkan, itu fifth Karbi Youth Festival. Labang ke Diphu cheng pen aphi, puthot angtan kengkam nangchi-ot cheng adim si manlo Hanjanglangso alongsi. Lalo lasi lapu nathu ke Nihang mo pen Nihang Donsuri, palun bai to maglo Nihang Donsuri havar nathu pulo tangte. Monit kethek muchot kiri muchot. Ba Karbi atum, kachingthur. Ining isi angthek kedo pu adim ke dak Hanjanglangso, Soriajan along ano. Te lapu-an ta Karbi kedo kedo lo, wapis tame, pima pudani abang ke ho, methang aso ke non mute chingthur bomlo tame aso ke, kepaphiyun hup, kecho mo ave, kejun mo ave, economically backward pu. Sa saplang muchot atum ta dak Hanjanglangso alongsi do, thek muchot atum dak aphan Jangso alongsi do. Lasi lason ahutsi ning kachethedam mo pen chethanbomlo. 1979 ahut abangke ephu Nungse Timung ke alang ke education EM lo, lasi alangsi padonang pu alamthe mo ketok along ta dolo. Lasi mo ke-ongdung ke hadak Dilajan Den Timung arong atum aphan karcho ponlong amen kateram pon dolo. Lasi do-an tame Nungse Timung ke haden arong pen hadak si kechevanglo pu si chinilo halaso ahut abangke. Sitame along kaprek aboha kechak abangke thekthe tahai pusi Hanjanglangso along ba Sorihajan, Horihajan angkang alongsi monit chetong muchotji pusi halaso ta mathalo, lasi halaso ta dak bilo. Lasi halabangso kedengdun thek, kedengdun un ke ladak Hanjanglangso lo, laso Nihang Rongsopi ahavar atum tame isi kengkam isi labangso Sertalin kachejor along halaso ahut kengkam isi lo, non aphi aboi kethor kengkam hini dak nangchejor pon thulo, lasi moning ke ilitum Sertalin talon pon longpo. Lalo lasi ilitum mohet pu lame lame puta ingjilo lapen kaprek kaprek labang atum ingjilo. Karbi Riso Nimso Rong Aje labangke Rong Aje aphan de dak jutang jubat lam eki pindeng sumpot, jo labangso alamthe kadoi kangthur pon kepon pon akengkam kachejor pon labangso isi a-movement, isi akachesong asonsi labangke nangklang ni. Lalo, athe mohet neli pulo ho 1971 aningkan ke pindeng sumpot ke avepinlo, hala kekan atum along do, choi hongthor kachingchoi do. Oho ta non ason chiphungjam asonlo. Ake-er do, ke-er lo, kelok do, keloklo. Jo ason do. Lasi even mohet ta thu ke thalo, mai pu